La qualité. Tu veux l'envoyer où là? De l'autre côté là. Vas-y, on va. Mais non. Ça va en vrai, j'étais pas loin là. Non, non, ouvre la porte. Ouvre la porte. Oh, le vent. Et bien alors, oh, il saute un portail, mais t'es un voyou. Il faisait l'objet d'un mandat d'arrêt pour notamment importation de stupéfiants en bande organisée, transport, détention, acquisition, cession de stupéfiants, association de malfaiteurs et blanchiment d'argent. Avec un petit peu de force, mais pas trop, et voilà. Ça va tomber en bas. Je suis la voisine. Avec un papier, Lich? Hein? Bah si, justement. Non, vas-y, je fais un papier avec toi. Attends. Mais lui on essaie de faire ça. Oh mon canard, pas trop vite. Il a payé la feuille en deux. Une vitesse fois 0,5, ça suffira. Hop, 0,30. Non, j'ai dit 0,5. Bon, 0,51. Ok. Bon, vous me laissez faire mon art là ou On refait le petit piège parce que le piège a été mal fait. Hop, et ce qu'on fait après, c'est qu'on replie sur lui-même. Ah ouais, regarde les ailes. En direct. Non mais. La tête de ma mère, il a le dernier. Mec, on dirait que t'as lancé un poids. Vas-y, j'ai été de Je commence? Oui. Ok, c'est parti. Mais non. Tu parlais de mon caillou, tu parlais de mon caillou. J'ai vu. C'était trop moche. Mais attends, mais pourquoi C'est un hélicoptère que t'as fait. Madame et monsieur. Madame et monsieur. Attachez vos madame. ceintures. Ouais, voilà, exact. On décolle. Bon, on voit pas. Sachez que si vous êtes des pigeons, la vie est belle pour vous. Comme je dis toujours avant de partir en aventure, allez, en aventure. Oh, le vent. Le vent t'a tout baisé. Ok, j'ai trouvé l'outil qui me permettra de gagner la course. Regardez, je vais faire une blague. Non. Je crois que c'est Melvin, non? Moi, je pense que j'ai gagné. Hein. Je crois que t'es là-bas, toi, non? Moi? Non, c'est Ouais. Ah non, c'est Melvin qui a gagné. J'ai gagné, let's go. Est-ce qu'on peut prendre de l'élan ou pas? Quel élan, Ouais, ouais. élan. Mais Faut pour faire lancer. quoi? Je vais faire des- Aïe. Pas mal en vrai. C'est... Ouais, mais comparé au tien, je pense que... Tu vas pas mettre une golden, en fait. Oh le bâtard. Gomu. Attends, on recommence. Il a d'autres projets, mec. Et après, hop, attends. Moi, tu laisses ça comme ça, toi. C'est toi? Principalement toi. Ouah, le virage. La virgule, c'est... Non mais tu sais, c'est normal, c'est un avion pour faire des freestyle. Non mais il y a le vent, moi je pense qu'il faudrait qu'il se En soi, mette- il m'a touché, quand même. Ne crois pas aux fléchettes, là, s'il te plaît. J'étais sûr que j'étais... Le mec il va tout droit en fait ton avion, c'est ça qui est bien.
Là, je vais essayer de faire. Moi, je sais pas pourquoi il va grave à l'extrême droite à chaque fois. Ça m'a pas fait mal du tout, pour le coup. Vraiment, c'était vraiment la simulation. Ou là, regarde où il va se trouver. Voilà, Elle est ouverte ma voiture? Ah, elle est bonne cette Monster? Ça va, c'est goût melon. Ah ouais, ok. On l'a acheté, mais pas. Elle est bonne, mais je pense fraîche, elle est encore mieux. Ouais. Fraîche, un peu comme ma mère. Oh oui, il a raison, ce mec a raison, écoutez-le. Ah mais vous allez en claquette au basket? D'accord. À 60 balais, des fois t'es moins souple. Hein. Ouais, T'es moins bah, souple. Et, Soupe, moi j'ai donc, l'impression que je suis bien dur. moi je te parle du corps entier, ouais. Ouais. Les épaules, mon bassin. la vie. La bite ça va. Ouais, sérieux, tu alimentes bien, tu manges bien, tu as une bonne relation avec ta santé et tout ça, ouais. Sérieux, sérieux. C'est tiré, pour être souple. Oui, c'est sérieux, tiré. quoi qu'il en soit. Ouais, et baiser aussi. Ah bah sérieux. Ouais. Sinon t'es pas C'est souple. souple quand tu baises. Ah bon? Moi j'ai de la chance, hein. T'es encore souple? Oh, Le délire. t'es un coquin. Attends, regarde, je te le souhaite, moi, je te le souhaite. Reste. Bah, j'espère. Ah bah je te le souhaite, hein. On a fait un concours d'avion. Vas-y. Regarde, Devine qui est le meilleur. Je pense que c'est Là, des lequel? trois, là. Des trois là. on a fait distance Et précision. et précision. Peut-être lui de distance. Mais c'est lui qui a fait la distance. Sérieux? Lui, là, ouais. Ouais, Oui, malheureusement. parce que t'as un truc qui remonte un Ouais. peu tête. Tu sais, moi, à une époque, moi, je taillais des boomerangs. Il est plus souple. Oh, incroyable. Pourquoi un avion flotte dans l'air? Parce qu'il y a T'as les- compris pourquoi il flottait? Quand tu rentres dans l'air, Ouais. c'est de l'aérodynamique. T'as une accélération du point qui est dessous, ok? Ouais. Mais que l'aile qui soit derrière, c'est celle-ci qui est à l'extérieur qui va attaquer l'air. Ok, ouais. Ok? Donc c'est pareil, donc il va être inversé. Si tu es à gauche, tu fais dans l'autre sens. Mais normalement, si tu te fais comme ça, en levant ici, tu montes là. Tu prends un bout de contreplaqué et tu t'amuses à le tailler. Et ça vole, hein. Et tu t'amuses, hein. Si tu le fais en bois, ça va. Ouais. Tu le fais en acier, tu découpes une tête. Quand tu as compris comment fonctionnait l'air, comment on est dans l'air, et ben tu peux t'amuser, mais il faut chercher un petit peu. Quand tu joues au basket, il y a tous les éléments autour. Bah oui. T'as l'air et tout ça, t'as un vent, ton ballon il bouge. Ouais, il y a la terre. Suivant si Ça tu le fais rebondit. tourner, il va tourner autrement. Moi j'aime tout ce qui est relation au vent. La voile, le parapente, tu gonfles une aile comme ça et tu un oiseau. voles. T'as vu ce qu'ils font les écureuils là? Ouais, c'est vrai. Les écureuils. Ah ouais, les c'est vrai, écureuils, quand ça, ils sautent comme Et le ça, mec, là. ouais, Ouais, c'est il te incroyable. dit, je vais passer en T'as une vie en papier? Non, Ah ben avion. oui. Un avion. Ah, c'est une vie papier, putain, pas beau. Ah Pas bah beau, oui, non, pas beau, pas beau. C'est sûr. Moi, du mer mignon, non, là-bas. Regarde. On va tenter quelque chose qui n'a jamais été fait auparavant. Il va essayer de me dribbler alors que je me trouve dans cette position là. Je vous jure, je vais tout faire pour ne pas bouger. Mais encore une fois, je peux rien promettre. Allez, je suis prêt, Melvin, je te fais confiance. Let's go. N'hésite pas à me décevoir. Ah putain. Bastien. Non, Bastien. Bastien, non. Non. Chut. Chut. C'est rien, bébé. C'est rien, bébé. C'est rien. Dans cette chaîne. Ok, je vais commencer par ce freestyle, je ne peux pas m'arrêter. C'est bientôt l'été, je suis pas fatigué, j'aime pas l'hiver. Je passe devant les flics, vu que je suis arabe, ils font que m'arrêter. Je vends du caca pour mon papa. La base. La base, c'est l'énergie. Ok. L'énergie ne provient que ce qu'on ingère. Serre-toi. Mais non. Oh. Mais non. Mais filme ça, Mais merci. Vas-y. Non, mais Regarde, c'est... ça tombe. Ok, pardon. C'est incroyable. Et merci. Vas-y, maman. C'est incroyable, merci Vas-y, infiniment. Ah, la nourriture. Vas-y, mon chouchou. Sympa, merci beaucoup. Mais je m'en fous. Ça ne provient que de ça, l'énergie. C'est très bon. en Qui plus, ça. rentre. Et ça va faire du bien. T'as vu la fraîcheur et tout, ce qui est Ah ouais, c'est super. Vraiment, c'est trop bon. Ah ouais. Je pouvais pas le laisser dehors. Hein. Ouais. Ça, merci. Dommage, hein. T'es le meilleur. C'est super gentil. Ah. Ah, il paraît que c'est un truc qui se dit. Tu fais meilleur Quoi? Ouais. Ouais. Je suis. Hein. Oui. Oui, bah oui, au marché. Ah, le poulet.
moi le. Oui, oui. Ah bon conseil coulé, mon pote. Les gars, en fait, c'est la prod. C'est un prank. Le mec, il est là, c'est la production qui C'est le l'a. régisseur du son, ouais. Ouais, c'est normal en fait. Ce que vous appelez, c'est notre. Ouais, mais le rap là, il est pas du tout. Tu me filmes moi? Ah oui, faut qu'on continue le rap là. On avait continué là. Ah ouais. Le minerai rare. Ah oui. Vas-y, vas-y. Oui. Ah, mais on a changé de position déjà. Ah bah reprends la position. Vous avez juste tourné. Je vais faire la pub de biscuits. Comme ma femme, toujours ravioli. Je fais un feat, je suis ravi, c'est avec Oli. Je suis posé au lit avec Mago qui me suce le kiki. Ce soir ça va être tard la night, mais je déconne, je sais pas, à la suite. Le kiki de Bondy s'est allé très vite. Elle a pris son pied, elle a fait le ménage 4 fois. 4 fois, c'était pas assez. C'est une femme où c'est en silencieux. Hein, j'en ai marre, donc retourne faire le ménage. Non, c'est parce que je voulais dire. Attends. Maman, Eh, les gars, j'aime les femmes, ils sont gros cul. Vas-y, Melvin, fais la suite. Mais tu as répondu ça quoi là? sur son gros cul, je peux continuer de rapper jusqu'à l'éternité. Je suis dans cette merde depuis la maternité. Depuis la maternité, j'ai pas lâché. C'est pas aujourd'hui, je lâche tout, c'est bon. C'est bon, je lâche tout. Je lâche. Ok, j'ai des gros bras depuis la maternité. J'ai appelé The Roll pour qu'il fasse un test de paternité. Pour voir si c'est pas mon père, vu que j'ai des gros bras. Je finis qui là? Moi ou Toi? Ah ouais. Ou le toutou qui enlève son caca, c'est très drôle.